Una vez terminado ya la reparación, vamos a probar si es que ahora sí enciende, porque no encendía la pantalla pero sí había audio. Así que ya hemos tapado el televisor, hemos reemplazado los LEDs quemados y ya está enchufado, así que voy a proceder a prenderlo. Así que ya prendió, ¿sí? Ya prendió. Ya, vemos acá los LEDs que se han prendido, ¿no? Ya, comprobado, sí está prendido. Así que será la falla. Bueno, he tratado de parar con... He reemplazado los LED quemados, así que... Bueno, ya está. Ese tele es de mi cuñado. Y bueno, ya se ahorró con la... solucionar el problema. Así que bueno, será hasta la próxima. Hasta luego.